Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Au endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita enda nemu ni maya ni masa nitihka peluang ke bisi endur aku becherita. Nyadi puas endar aku nguji macha tampung tusun ensera ke diberi unggal tu nyu bepusin pala aku berening nyu asai ku udah dibacha asai ke empai sekali aku ninga iya ke udah dibacha tusun ke kirum ngagai aku nya nyu bebalut nya laban udah ke jadi jelawai enggau gidam ba tusun ke bacha aku ke 34. Nyadi tusun ke beri ngagai aku tu tadi agi baru masuk ngepan nya ngasuh aku tusut runding. Nyadi deg kechit ke aku tu ngagai tusun ke diberi iya tusun ke 39. Nyadi ngarap ke unggal tu enti ngirum cherita peda manah tusun ke udah enggai ke nyau beluit pedih enda aku macha iya lagi. Nusun jalai cherita pan pedih aku unggal enti iya nyau bebalut. Nyadi pia mega bungai iya enda ibuh kalu mayuh tulih dek enggai ke kalu mayuh tulih enggai ke dek saru enti dek ngirum ka aku cherita jalai isi cherita aja bungai nya enda ibuh nemu ku ngadu ka. Aa nya utai pesan ku enggau ngambi ke enda mayuh agi utai ke ditulih dek. Au nyadi nguji meh ku tu nampung apa berengkah ari tusun ke 39 ke diberi unggal tu tang ba aku ditu tusun ke 34. Nyadi peninga ba tusun ke nyin kemari deleka ka aku naka bala sida ke benung duduk berandau meda bisi orang laki ke datai. Nyadi maya sida ke berandau deruai dia apai Jelawai enggau Gidam sama pansut ga enggau sida duduk keruai kia kenu ko nya. Nyadi datai deruai dia peda tak bisi jarau duduk enggau Gidam enggau entua apai Jelawai dia. Kenu ko dia Gidam dulu ketawa malik asuh jarau nya. Udah nya baru iya madah ngagai sida serumah dia lalu madah ngagai entua iya sapa orang laki ke bisi datai dia. Nyadi au apai enggau bala kitai ke serumah ditu iya ke bisi ngenatai kediri kitu. Enggai ke kita enda nemu aku tu ka madah kita nya. Iya ke baru datai dipeda kita nya menyadi aku meh nya. Iya ke benama Jarau. Pia deh ko Gidam bejako enggau sida iya dia. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya lalu berati ke gamal dua iko menyadi nya. Tak sama bela kering sama bela sigat dipeda sida iya. Amat tak Nadai endur mantah. Enti te salah peda jarau kumbai gidam gidam kumbai jarau enti pansut kediri. Semadi meh seduai seretai pansut nya baru nemu siku jarau siku gidam. Nyadi ngambi kita nemu agi tusun kami duai tu. Nyadi aku enggau jarau tu besapit suba tang iya dulu agi pansut kira ketuai meh nya. Nyadi utai ke dipadah ke Keling ngagai kitai lebuh maya ke melah pinang suba aaa tu meh iya menyadi. Aku tu pia deh ko Gidam bejako enggau sida dia. Nyadi ninga Gidam nyebut munyi nya lama sida serumah enggau bala ke bukai dia enda bemunyi. Kenu ko nya meda utai ke dipadah ke Keling suba amat kurang lebih baka ja. Baka iya nya ga pengering baka gidam nya. Apo nuan tu tadi pia dum pia deh ko apai jelawai enti madik deh nya nadai madah nadai meh kami nemu enda meh kami ngelala tu ke menyadi gidam tadi pia amat pama ga deh dum. Pia deh ko Apai Jelawai tak kurang lebih rangkal enggau gamal seduai menyadi. Nang sigi amat tak bepurih bepantih meh kita tu ngembuan pengering enggau penyigat gamal ke sebaka. Pia deh ko Apai Jelawai muji tudah Jarau. Eh. Dini bisi tegal bisi kering aya pia deko Jarau ngemaruh kediri. Nyadi udah mia nemu nya Jarau menyadi Gidam tadi iya lalu nanya indu iya ke enggau Jarau nya ni tu sapa ditu dum iya ke enggau ditu bini dik tu pia. Au. Aya iya meh nya bini aku. Pia ga ku Jarau nyaut apai Jelawai baru. Nya meda baka nya tadi kenu ku cherita Jarau lalu nampung jaku iya baru nya tu meh utai ke ngemai aku ke nadai datai maya Gidam. Enggau jelawai ke desabung jadi. Laban aku nyu dasuh sida iya ngambi indu ke nama lada ga. Pia deh ko Jarau bejaku enggau sida iya dia. Nyadi tak empai entu ambih enda utai dicerita ke tudah Jarau dia jelawai lalu pansut ari bilik. Lalu ngemai bini tudah Jarau tama ke bilik. Aram ika tama ke bilik. Tu bilik kitai. Pia deh ko Jelawai. Nyadi tama meh tudah Lada nya tadi ke bilik nitih ke Jelawai. Dia indu bukai lalu beterudus kenu ko cherita nitih ke seduai tama ke bilik bela ka berandau. Nya meh sida iya meda. Lada nya pan ukai jai orang meh nya. Nah, patut orang ke baka jarau tu ngempu indu kena baka lada nya. Lada tu pun bajik. Nyu baka indu tang pun puji. Pia ku sida iya. Nya. Nadai endur mantah ga pemajik tudah lada baka jelawai nya dipeda sida iya. Nyadi kenu ku cherita udah bini tudah Jarau nya tama ke bilik. Dia Apai Jelawai lalu bejaku baru enggau Gidam. Apo. Anti tu menyadi nuan iya ke nama Jarau munyi utai ke dipadah Keling suba. Au. Seduai tu meh ke dasuh iya ngalah ke rumah munsuh nya anti pia. Pia deh ko. Apai Jelawai bejaku enggau Gidam dia. Au aya, kami dua iya meh nya enti munyi utai ke disebut Keling maya nya. Pia deh ko Gidam nyaut entua iya. Nyadi au taja pan madik aku Jarau tu udah datai ditu apai tak enda kan menua bangat lengkas bangat beruman ka ngalah ke menua munsuh nya. Agi nganti madik aku nya belelak dulu meh dua tiga hari tu. Nya baru ke menua mupuk bejalai kediri kin. Pia deh ko Gidam bejaku ngan entua. Uhh pia meh igat. Nadai utai ke bangat diperuman ke nya. Laban utai nya endang udah temu ba jari seduai pama iya orang Panggau ngasuh seduai. Nadai utai enda alah pama nyunak alah sida iya ke datai nulung orang nya. Enda ngasuh kitai ngapa iya igat. Enti sida nadai mantu nadai nulung kitai. Pia deh ko. Entua Gidam kenu ko cherita. Nyadi Gidam angka bekenya kini ko iya. Pia deh ko. Gidam nyaut entua, enda gia entu nekang endal ke orang nya datai nulung kia. Kenu ko. Au pia deh ko Apai Jelawai, tuai rumah sida dia deh lapo bejako. Aku enda entu nyamai ga taja pan seduai aja disebut Keling ari nya. Laban nyu baka ke ngelak ke seduai isa enda enggau meda ga pia deh ko Tuai rumah Lapo nyadi meda baka nya. Enda betanya manah tuai rumah Lapo tu angkai iya kasih ke entua iya menantu iya. Kenu ko iya lalu nesau sida serumah sehari nya laban Gidam enggau Jarau ke ka nurun kin. Angka bisi bala bukai ka enggau pia deka nyadi deka ngau ke. Lapo datai magang meh sida serumah dia betugung ba ruai sida Lapo. Nyadi kenu ko cherita enda munyi Gidam enggau Jarau dia enggai ga Jarau enggai ga Gidam nya ngelaban jako entua iya nya deh. Peda aja meh nya. Nyadi tuai rumah Lapo lalu bejako meri selamat lemai. Ngagai bala kita ke udah ninga ke kangau aku lalu enda berat burit datai kitu. Tang ngenyit meh asai dipeda kita. Tang laban utai tu bangat beguna andal ke ba aku ngiga penemu kita laban enti penemu siku dua aja. Angka pedih enda berunding tang penemu bala mayuh. Ni asai ke betul agi nya diguna kitai kebuah aku ke ngangau kita kitu. Pia deko tuai rumah lapo. Nyadi nama utai ke pesan dek nunggal? Pia deko orang bukai. Aaa nyadi menantu aku Gidam tu enggau menyadi iya Jarau. Kira nyau ka mupuk seduai nya munyi ke utai ke disebut Keling lebuh maya ke melah pinang suba. Nyadi sebedau seduai mupuk aku ka nanya kitai serumah sapa bagi kitai ke serumah bisi mutus ati ka nitih seduai iya enggau seduai iya ngalah ke rumah munsuh iya ke dipadah ke Keling suba. Nyadi aku nanya kita tu diatu. Pia deh ko Lapok. Kenu ko cherita. Nya meda baka nya sida lalu beperening. Beperening ngagai pangan diri. Siku madah kediri ka. Siku madah kediri ka. Nyau nadai madah kediri enggai. Meda Gidam enggau Jarau bisi dia. Utai nya endang. Udah disebut Keling suba. Keling pan bisi mega nyebut enda ngasuh sida bukai nya enggau. Nyadi tuai rumah Lapuk lalu bejaku baru, Au, manah meh sambut kita nya enti kita nya amat ka enggau seduai laban seduai tu ka nurun nyadi minta kita ke madah kediri ka enggau nya tadi nyendia kediri. Pia deh ko tuai rumah Lapuk bejaku enggau sida serumah dia. Nyadi udah badu tuai rumah sida iya nya bejaku kenu ko cherita dia Jarau lalu angkat bejaku nangkan tuai rumah nya tadi deh entua Gidam. Nyadi meri tabi basa. Ngagai kita ditu. Lalu terima kasih ke sambut kita. Au manah nal madah kediri ka enggau kami duai madik aku Gidam nya ngalah ke rumah munsuh iya ke dipadah Keling ngagai kita. Nyadi manah meh nya penemu ke baka nya laban kitai endang sigi dasuh besaup betulung ngereja utai. Tang taja pia. Pia deh ko Jarau. Iya ke sekali tu minta ampun meh aku. Anang guai meh kita enggau kami duai iya. Angka utai nya berat din ila enggai ke enda alah jaga kami dua bala kita. Ngawak ke kami duai menyadi dulu meh ngabas nya kin. Pia deh ko Jarau bejako enggau sida iya dia. Kenu ko. Nyadi enda entu bemunyi sida iya. Ninga saut Jarau nya tak enda ngasuh sida iya enggau laban angka amat munyi ku iya nya enggai ke nalah jaga munsuh ke ba menua nya endang sigi beberita endang sigi tegal enti munyi utai ke dipadah ke Keling maya ke melah pinang ari nya. Nyadi Gidam lalu nampung Gidam Jarau lalu nampung jako iya baru. Nyadi ukai enggai begulai enggau kita tu aya unggal laban nya meh munyi ku aku tadi. Tang anang irau ga sekali tu aja meh minta kasih kita awak kami duai menyadi aja. Udah tu ila, ila meh Gidam ngulu ke kita. Pia deh ko Jarau tadi bejako. Kenu ko. Nyo udah temu sida berandau ke pengawa Gidam enggau Jarau ke ka ngalah ke rumah munsuh ke dipadah ke Keling nya. Nadai meh ngenang utai nya agi kira enda enggau meh bala sida iya laban nitih utai ke disebut Jarau nya enda ke sida entu mayuh macham manah agi ka agi enda enggau. Enti munyi ko utai ke disebut sida iya munsuh din kering. Tang taja baka nya agi sida berandau selemai-lemai nya tang meh berandau pengawa bukai kira randau ruai nadai nyebut pengawa ke ka ngayau mulau agi. Kenu ko nyadi sida iya pia berandau pia sida berati ke pendiau jarau ka amat. Berani kering meh. Menyadi gidam tu tak sebaka seduai nya. Peda kita. Pemayuh kitai tu ka enggau, ka nulung, ka mantu seduai iya. Enggai meh seduai iya. Enda tu baru amat orang patut ngetanka menua, ngetanka tanah buah kampung jerung kitai menua tu. Sema jarau nya tak enggau. Ngidam ditu. Pia deh ko sida iya ga muji tudah Gidam, tudah Jarau. Nyadi Gidam udah tepeda orang pengering Gidam nya kala, kala deh peda. Nyadi nyu ambih meh utai dikerandau mata penyau ka tinduk malam nya kenu ko cherita dia sida iya bela mulai kediri ke bilik lalu ninduk kediri magang-magang. Kira tiga malam Jarau udah datai dia tinduk dia kenu ko cherita dia mia lalu bemimpi betemu enggau Raja Nabau kenu ko. Au ukai ukai Jarau bemimpi betemu enggau Raja Nabau Gidam kenu ko nyadi. Raja Nabau nya bejako enggau Gidam munyi tu, Gidam. Pia deh ko Raja Nabau. Nyadi maya seduai ke ka nurun ngayau tu ila, pegila ambi nuan karung ular belalang ke tisi baka kita nya. Nyadi seduai deh menyadi deh masuk ngagai karung nya. Nyadi enda lama seduai ngenatai kediri ba menua munsuh enti seduai udah masuk dalam karung ular nya. Pia deh ko Raja Nabau bejako enggau Gidam dalam mimpi. Nyadi dani Gidam tu tadi dia mia lalu begiga ke utai ke disebut Raja Nabau nya tadi ba baka tisi baka tisi meligai jelawai nya deh. Perening iya amat bisi. Silu ular belalang dia. Nya. Nyadi sehari nya meh seduai ka nurun. Nyadi udah nya madah ke ngagai sida sebilik seduai nurun. Udah nya seduai lalu ngemai utai nya nurun ke tanah. Datai di tanah kenu ku cherita dia Gidam enggau Jarau sama nama kediri dalam silu ular belalang nya tadi. Nya nama tang rantal meh seduai udah tama dalam silu nya. Tang enda berasai kenu ku cherita dia meh seduai lalu datai ba menua munsuh. Nyadi leka kitai dulu ngenang. Seduai nya ke udah nurun masuk ngagai serangan nyi silu ular belalang tadi. Seduai nya udah datai ba menua munsuh. Diatu kitai nyengenang sida serumah dia. Nyadi pagi nya kenu ko cherita laban bala bujang berani sida serumah nya semua endang sigi ka enggau magang taja pan jarau nya enggai ngemai. Tumu sida dani. Tang sekali maya sida ke dani nadai meda dua iku diri menyadi nya agi ko jaku ka enggau nyadi lalu nanya sida jelawai di bilik. Eh udah nurun tumu nurun tadi bisi madah kami seduai ka nurun pia deh ko jelawai. Apu iga ga tak ngenumu nya nurun. Hah ka enggau meto ko ati baik enggai ngemai ka ngemai tadi enti bedau nurun nitih meto pia deh ko raja berani sida serumah mayuh. Ga orang ke berani nya. Tang meh munyi ku Keling suba, angka nadai talah ke munsuh iya ke enda entu ka mati nya. Nyadi nadai meh sida ke ka enggau nya tadi laban dua iko nya udah nurun. Nyu buka baru meh perengka ke ka dikena nya. Asa amat meh ati sida iya. Hah arap ke seduai nya mujur meh tak seduai aja. Pama ga enti kitai nulung bisi ga siku dua ulih saup pia deh ku sida iya tang kati ku enggau seduai ga enggai ngemai ila kitai meda meh ila maya bukai ga kitai begulai enggau seduai nya pia deh ko runding sida iya dia. Nyadi entua Gidam kenu ko cherita nadai bangat irau ke dua iku diri menyadi. Laban dua iku nya orang kedang dasuh Keling suba. Nama utai dikenangi ke agi nya. Nyadi leka ke sida nya ke ka enggau tadi. Kitai nyu ngenang Gidam enggau menyadi iya Jarau iya ke datai ba menua munsuh. Nyadi datai seduai ba menua munsuh kenu ku cherita laban seduai ke. Tubuh dua aja. Nadai seduai nya ngira ni maya. Nya maya datai nya maya ngelaban munsuh kenu ko laban seduai aja nadai utai ke nangi no. Lalu niki ke rumah kenu ko dia meh seduai lalu berengkah bepantap enggau orang da rumah dia. Nyadi mayuh kena ngadang orang ke ba rumah nya laban dua iku tu tak enda bebebah niki orang ke ba tanju lalu demal ke seduai iya. Orang ke dipansa seduai ba tanah demal ke dulu enda tepadah ke nyawa niki ke rumah baka nya. Betemu enggau orang ke ba tanju kenu ko cherita pantap seduai orang ke menua tinduk sebelah ruai mal ke seduai dini ka nemu nya enda ngira tau agi tumu tau sigi bisi udah tinduk orang endur seduai ke ngenatai kediri kia kenu ko. Nyadi. Maya nya kenu ko cherita, orang ke tinduk sebelah ruai nya udah nadai agi. Udah ambih dipepat dua iko diri menyadi tu. Meda tak nadai orang pansut ari bilik, seduai lalu manjung enggai kiruh ngerumpang pintu. Nyadi kenu ko cherita, ninga Panyung seduai nya tadi. Nyu begau meh orang ke ba rumah nya. Nadai kiruh seduai muka pintu nyu orang nganyung diri kia. Kenu ko nya mansang ka ngelaban seduai kia. Nyo nama deh orang ke mansang ka ngelaban seduai kia. Amat tebaka marang madang pako seduai tu. Marang munsuh ke bisi ngenatai kediri ngagai seduai kia. Kenu ko. Nyadi datai ga orang ari setak ulu setak ili laban seduai tu tak mungkang ke ari tengah. Sida nya tadi meda bala sida serumah ke da nyu mayuh amat udah betegaring. Sekali sida iya meda orang ke enggau sida ba mua ke dua iko aja. Apu pia deko. Munsuh ke datai ari setak ulu setak ili. Ke dua iko aja munsuh nya nama bala kitai tu nya udah betegariang magang laban dua iko nya. Pama dua iko nya enti pia. Pia ga ko sida iya kenu ko cherita nya. Nyadi alu bela nganjak kia magang meda munsuh tak dua iko nadai kayang-kayang sida iya. Dajak sida. Tak baka nya. Sida ka nganjak kedua iku diri menyadi nya. Baka nya meh sida rebah laban seduai. Nyadi makin lama makin mayuh sida ka nganjak kia laban munsuh nya kedua iku aja ulih empa nya kira sida iya. Nyadi bala ke rebah nya engka nya bisi silap. Enda patut ga silap langkah silap kaki magang-magang deh mayuh. Udah betegaring. Tang makin sida iya majak ngansak kedua iku diri menyadi nya, makin ga sida iya tumbang laban seduai iya. Makin lama, makin mayuh agi ga sida iya rebah. Kenu ku cherita, ngemayuh nya ga pansut ari ari bilik udah nya. Nyadi nyau ke puas seduai ke ngelaban sida serumah dia. Nyu nadai entu mayuh sida serumah tinggal. Tang malik meh seduai ngagai munsuh siko pansut ari bilik. Peda ta amat kering munsuh nya dipeda seduai. Nyadi orang nya lalu merening ngagai bala sida serumah iya dia kenu ko. Sekali meh meda bala sida serumah nyu meh betegaring dia. Apu. Pia deh ko. Tuai munsuh nya tadi melut leka mata iya. Meda sida serumah nyu ambih betegaring deh laban dua iko nya. Amat ngumba dua iko tu. Pia deh ko iya empai nemu aku. Pia deh ko tuai munsuh nya tadi kenu ko. Nyadi kenu ko cherita pedih ati munsuh mata deh pelut ke amat tembaka bara api. Nya, iya pa megai ilang iya lalu belanda nuju ngagai orang kedua iko iya ke ngalah sida serumah dia. Kenu ko nya. Nyadi meda munsuh nya tak belanda dia Gidam lalu belanda ga nuju iya kia. Kenu ko nya. Nyadi datai ba tengah-tengah ruai dia laban seduai sama enda takut ke pangan diri. Seduai lalu bela bamuk dia. Kenu ko cherita. Nyo pama laban dua iko tu ke pantap dia. Lama seduai pantap. Nyadi jarau ngelaban munsuh ke agi bisi tinggal ke bukai nya nadai ga nyengala mayuh. Mayuh udah rebah laban seduai tadi. Tang iya meda. Gidam besatup enggau munsuh ke besai kering peda nya, iya lalu ngelaban bala ke bukai kenu ko cherita nya. Nyadi jarau ke ngelaban munsuh ke bukai nya amat tak mepat pempat jarau kenu ko nadai entu nyamai munsuh bukai nya delaban jarau. Malik iya ngagai. Menyadi iya Gidam ke benung pantap ngelaban munsuh ke besai tadi. Peda seduai nya bela agi bepantap pangan diri. Tang menggai kena sama bela lanchar. Kenu ko nya nyadi nyau kepuas seduai ke bepantap. Tak kena meh Gidam laban munsuh tadi. Tang meh sekali iya meda mata sangkuh nyu begiling. Kenu ko nya anang ga ka. Nelih ke gidam. Sangkuh iya ke melipat nyu begulung. Kenu ko. Nyom iya dia tadi meda siku nya tak enggai telih. Hah. Enda alah meh tu. Enti beketu enda alah enggau sangkuh tu. Pama agi tu. Pia deh ko tuai munsuh nya tadi. Nyadi gidam agi ka nundi munsuh nya aru tangkap gidam sangkuh tuai munsuh ke begiling tadi. Lalu dipadahka ngagai ketuai munsuh nya, Apu. Unggal. Sayau amat ga sangkuh ditu ngemanah nya peda dek neh. Nyu begiling mata iya. Nama penyadi nyah unggal. Angka dek nemu ngadu ke tu baru ila. Pia dek ko. Gidam nundi munsuh nya. Kenu ko. Nyadi meda Gidam enta nundi iya baka nya. Dia me. Munsuh nya tadi lalu nyapai semua kengka sangkuh orang ke bisi udah rebah ba ruai dia. Kenu ko, ambi siti entum ke ngagai Gidam, ambi siti entum ke ngagai Gidam. Tang semua nya tadi tak begiling magang mata sangkuh nya tadi. Kenu ko. Apu, enda alah metu enti beketu. Tak semua sangkuh nya tak begiling magang. Pia deh ko tuai munsuh. Nyadi ketuai munsuh nya. Laban ke besai. Alu nadai ngerunding ngena sangkuh agi, duku pun udah nadai makai iya, besi nadai makai gidam nya. Dia tuai munsuh nya kenu ko cherita lalu nangkap tudah gidam. Sekali alu kad biau ka kad pangka ka tarit deh tanang ke buat puh berat amat pia deh ko tuai munsuh nya ga sepi utai tanda alah ngetu iya pama orang tu enda kala betemu enggau utai asai tu pia ko ati tuai munsuh nya tadi. Apo unggal. Pia deh ko Gidam bejako enggau tuai munsuh nya tadi. Udah ngedeh unggal nama nya aja naka pia. Enti deh udah awak ka aku ga unggal. Pia deh ko Gidam bejako enggau tuai munsuh nya tadi. Tuai munsuh nya kenu ko cherita lalu enda nyaut Gidam. Iya agi berunding begiga ke bekeni iya ulih ngelaban Gidam nya deh. Laban nyau ambih chara depantap enda ulih, tumbuk enggau sangkuk enda ulih. Nyadi ka depangka ke berat amat enda alah katung bendar meh ka nguji miau ke siko nya. Nyadi enda saut iya Gidam ke nanya udah tau ke empai ngeya nya tadi. Jam kitai ke nyau nyaut aku. Kati ku enggau meh peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 34 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 35 au ila meh kitai ninga baru enti ku udah ngenatai ke cherita siti da iya ke diberi unggal tu. Nyadi arap kita teperindang. Mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua. Nya aja, terima kasih peninga.